Ibihe byiza twongeye kubasuhuza abakunzi ba Kabagari TV by'umwihariko kujya inama tubategura ndetse kandi tukabagezaho amakuru abagezweho abasohotse ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. By'umwihariko uyu munsi tukaba tubafitiye ingingo igezweho ikomeje kugenda ivugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, aho ifite umutwe ugira uti imaze kubaka ibikorwa remezo byarenga miliyari imwe y'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika imyaka 31 ya China Road and Bridge Corporation mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Kwibutsa ko nimba bageze kuri YouTube channel mutakora subscribe, reba aho hasi ukande subscribe ndetse kandi bikukanda ukazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Nge ndetse rero mpumuza mbahaye ikaze mujye kuri imyaka 51 irashize ikigo cy'abashinwa kizwi nka China Road and Bridge Corporation kibanda cyane ku bikorwa remezo bigiye bitandukanye, cyane cyane imihanda, kikaba kigeze mu Rwanda urugero rusize ibikorwa byinshi cyane bigiye bitandukanye byivugira, kuko bamaze kugira uruhare rukomeye cyane mu bifite agaciro kayarenga miliyari imwe y'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. CRBC iri mu bigo bya mbere byakomeje imirimo yabyo idasanzwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 kugira ngo bifatanye n'ubuyobozi kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda cyari cyarabaye umuyonga. CRBC kandi yanakomeje cyangwa se yanamamaye cyane mu kumvikana cyane mu mitwe y'abanyarwanda, cyane cyane nyuma ya Minisiteri y'Ibikorwa Remezo igitandukanye, aho itangaje ko aribo bafatanyije kugira ngo bubake u Rwanda ndetse kandi kugira ngo hamurikwe drone zitwara abantu mu buryo bugendanye no mu koroshya ingendo cyangwa se ubwikorezi. Izi ngizi rero ni drone zizwi cyane nka eVTOL zikorwa n'uruganda rw'abashinwa ruzwi nka Ihanga. By'umwihariko rero izi drone ikaba zikoresha amashanyarazi ku rugero rw'100%, imwe ikaba itwara abantu babiri cyangwa se ibiro birenga 620 by'imizigo. Iyi drone kandi ishobora kugenda intera y'ibirometero 30 iri mu kirere nta guhagarara ndetse kandi igendera ku muvuduko uringaniye. Iyi drone kandi ishobora kugenda iminota igera kuri 25 itarashiramo umuriro. Murumva ko ari ibintu byiza cyane. Ni drone ishobora kugenda intera y'ibirometero 30 iri mu kirere ndetse kandi ikaba ishobora kugenda iminota 25 yose itarashobora gushiramo umuriro. Umuyobozi wa CRBC mu Rwanda Huwanga akaba yavuze amagambo make agira ati turi inshuti y'akadasohoka y'u Rwanda, turi ikiraro gihuza udushya twose tugiye dutandukanye two mu Bushinwa ndetse n'utwo mu Rwanda. Turashaka mu by'ukuri ko u Rwanda rube icyitegererezo muri Afurika. CRBC kandi iri mu biganiro ndetse na guverinoma y'u Rwanda, aho harebwa uburyo iri kuba yakorana na Leta y'u Rwanda cyangwa se mu kuba yakorana na Leta y'u Rwanda mu bigendanye n'ikoranabuhanga by'izi ndege byo kwagurwa cyangwa se byo kwagura ikigendanye n'ubwikorezi bwo mu kirere mu bigendanye no kugabanya akajagari mu modoka zo mu muhanda. Ibi ngibi bigafasha mu bigendanye n'ubwikorezi ariko hateganyijwe cyangwa se hatibagiwe n'ubukerarugendo bugiye butandukanye mu bava mu bihugu bigiye bitandukanye by'amahanga, by'umwihariko bagakururwa n'iyi mihanda igenda mu kirere. Anga kandi yanavuze ko bashaka kugira uruhare rukomeye cyane mu gukomeza cyane cyane mu bigendanye n'iterambere ry'ubukungu bw'u Rwanda binyuze mu bukerarugendo cyangwa se binyuze mu kurugezamo ikoranabuhanga ridasanzwe rigezweho, aho rizajya rikurura ba mukerarugendo benshi bagiye batandukanye. Huwanga kandi yanavuze ko ibingibi bimaze gukora ibikorwa remezo bigiye bitandukanye kandi bihambaye mu iterambere ry'ibikorwa remezo mu Rwanda, aho bamaze kugera ku ijanisha rya 70% by'imihanda ya kaburimbo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, akaba aribo bayubatse. Murumva ko ari ibintu bikomeje kugenda bigaragaza isura nshya y'ubuyobozi bw'u Rwanda ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Si ibyo kandi gusa, yanakomeje avuga ko bamaze gushyira mu bikorwa imishinga igiye itandukanye ikomeye ndetse kandi ifite aho ihuriye n'ubwubatsi irenga 60, ikaba imaze gutwarwaho cyangwa se ikaba imaze kugendwaho ayarenga miliyari imwe y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
Mu mishinga rero CRBC harimo umuhanda wa Kivu Belt. Kivu Belt rero ni umuhanda unyura ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu ndetse kandi ukanyura mu turere twa Rubavu, Rutsiro, Karongi, Nyamasheke ndetse na Rusizi, ukaba waruzuye mu mwaka wa 2017. Mu myaka 15 rero ishize bakaba barubatse imihanda igiye itandukanye y'ibirometero 36 mu bice bigiye bitandukanye by'umujyi wa Kigali, ndetse kandi mu myaka 7 ishize nabwo batangiye undi muhanda mushya cyangwa se undi mushinga wo kubaka imihanda ireshya n'ibirometero 54 mu mujyi wa Kigali. Uretse kandi imihanda, CRBC yanagize uruhare rukomeye cyane mu kubaka ibindi bikorwa remezo bigiye bitandukanye, ndetse kandi nabo bakaba bafite ukuboko gukomeye cyane mu iyubakwa ry'ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera, ndetse kandi bikaba binateganyijwe ko kizuzura mu mwaka wa 2028. Bikaba biteganyijwe ko iki kibuga cy'indege kizajya cyakira abagenzi by'umwihariko bagera kuri miliyoni 8 ku mwaka, ndetse n'imizigo ipima toni zigera ku 150. Uwanga kandi inakomeje avuga ko bari kugira uruhare rukomeye cyane mu kubaka inyubako z'ingenzi zigiye zitandukanye, cyangwa se inyubako yibanze yifashishwa n'abagenzi bagiye batandukanye mu gukora ingendo zigiye zitandukanye baza hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. By'umwihariko CRBC niyo iri kugira uruhare rukomeye cyane mu kubaka umuhanda wa gari ya moshi ugezweho uhuza imijyi igiye itandukanye ya Mombasa ndetse na Nairobi, ufite birometero bigera kuri 472. By'umwihariko rero uyu muyobozi akaba yavuze ko bafite intumbero yo kubaka undi muhanda uhuza igihugu cya Kenya ndetse na Uganda. Mu Rwanda umushinga wo kubaka umuhanda wa gari ya moshi ukunda kuvugwaho cyane ni uhuza u Rwanda ndetse na Tanzania. Amasezerano yo kubaka umuhanda Isaka Kigali w'ibirometero 532 ikaba yarashyizweho umukono ku itariki 9 Werurwe 2018. Uyu mushinga rero ukaba waragombaga gutwara ayagera kuri miliyari 1 na miliyoni 600 z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki gihugu kandi kiri mu burasirazuba nicyo byitezwe ko inzira ya gari ya moshi yerekeza mu Rwanda izanyuramo, ndetse kandi naho umuhanda uzaca bakaba haramaze gushyirwa mu bimenyetso cyangwa se mu bikorwa. U Rwanda rero rukaba rusabwa ayarenga miliyari 1 na miliyoni 500 z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tanzania akaba ari nayo ifite igice kinini cy'uwo muhanda, ikaba isabwa ayarenga miliyari 2 na miliyoni 500 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. CRBC kandi ifite amashami menshi agiye atandukanye arenga 30 mu bihugu bigiye bitandukanye bya Afurika. Buri shami kandi rikaba riba rifite ubuyobozi bwo gushyira mu bikorwa imishinga imwe n'imwe igiye itandukanye igihugu kiba gifite mu rugero rwo hejuru cyangwa se ikigero cyo hejuru. By'umwihariko rero mu mwaka wa 2024 habarurwaga imihanda ingana n'ibirometero 1500 yubatswe na CRBC muri Afurika y'Uburengerazuba. Mu myaka 50 ishize yari igeze mu Rwanda, CRBC yari imaze guhanga imirimo irenga 500,000 ndetse kandi ikagira abakozi barenga 2,200 ndetse kandi b'Abanyarwanda bangana na 95% by'abakozi bose, ndetse kandi 20% bakaba ari abagore. By'umwihariko ahangana kuri rya Kabagari TV, kwibutsa ko nimba rwo gambere geze kuri YouTube channel mbata gukora subscribe reba hasi ukande subscribe ndetse kandi bikukanda ukazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Ngenditse rero muhumuza andi makuru agezweho mu kanya.